Well. Kadang-kadang Jawi sekompak dan well. Oh, itu mangkoi baru tahu botak. Baru tahu itu. Ciwel punya. You nak dan sangko sukses tak kau dah. Indah ambo nampunyo doh. Ikoko le jale. Ikoko program wali nagari awak ko juwo ko mah. Oh, betul. Jadi program itu adalah panggemuan sapi, panggemuan Jawi itu Jam berapa tu waknya jamu de wali nagari ko? Indahnya jamu itu program wali nagari adalah penggemuan sapi ko Itu tuh memberantas pengangguran yo juo bisa sinan dan juo bisa itu beko per kelompok mengelola Jawi ko penggemuan eko. Lama sampai tu Manuel. Sampai sia. Jamu de wali nagari ko makan. Indah sampai do tapi tadi balo mananyuan Jawi ko siana punyo, sapi ko siana punyo. Nah itu tadi. Iya no agarah tu. Terbayang saya dan dunia wala. Man, kok makan tu yo antahnya. Kini ko le jale balo. Indah sapi, indah penggemuan sapi sia do. Ta masuk bagai pengembangan itia dari kuai itik batalu pengembangan itu bagai bahkan itik nang batalu ku kini lo li tahu balok itik batalu ku kini lah di pasaran lo ke daerah lain itu dan itu secek dan malenya ciwelnya nana dia macam taruh tekai itu tu dan tahu itik ndak batalu wel tekai ko nasib dan tahu dan Mukasui ambo iko kan terana itik bitu bukan itik nak batalu. Mukasui ambo iko terana itik untuk usaha. Ongkos ke kampung Ciwel ko saya dan jangan salah tadi kau dari Taraga je Ciwel. Tapi tiba siko ada macam no terkait itu. Indak balo mukasui ambo ndak itik nak batalu mukasui ambo balo indak bakureh ndak bantu itu ke ambo do. Mukasui ambo iko ko pengembangan itik kuah itik dari ko itik batalu bagai peternak itik. Itu nambo mukasui. Jadi ko itik ko kini lah di pasaran puluh ke daerah. Bakal rancak Pak Wali awak tu banyaknya perhatiannya bahkan gai tua 20 beko di sini tu itik ko ala bisa lo nyubuek kelompoknya dan juga perorangannya lah bakambang ala bakambang pesat bahkan lah bisa nyujua ke daerah lo jadi banyak itik tak betul sekolah Indah itik nak batalu do kok pengembangan terana itik. Kalau balok biar itik balok yo tak batalu do. Gue pulang ke rumah indahnya bukaan pintu karena tak batalu. Pulang lah. Indah lah. Itu mangkue. Kini ko naniti ko balok dan juwo balok ada banyak bibit-bibit anak yang pemainnya daging yang jantan tu takah sapi jadi anak jantan tu banyak dagingnya jadi Jawi banyak ko wel tu program wali nagari ko tu itu kesaduan itu adalah program wali nagari sarato ijo masyarakat Kota Baru Solo ko Karajo Samo dibuat ada kelompok-kelompok tu mana wel ada beko kelompok ternak itu ISPT namanya itu integrasi sapi padi terpadu itu namanya jadi baat tadi itu wel masalah anu tadi itu Jawi tadi itu nah kalau nan Jawi itu Jawi itu beko umpamanya kini ko diagian di bagian ke masyarakat atau perorangan siku itu ada agian siku kayaknya nama tino beko juga baloannya nampak baranak denyo apalagi beko program pewali kini ko lah 20 nan canggih bisa lo beko suntik Jawi ko lah bisa kamba 2 anak Jawi ko itu tuh lah dapet untuk orang kubalo cek orang nampunya nama behan Jawi tadi itu ala dapet untuang adinyo cek jadi nagari baruntuang orang punya Jawi nama kubalo baruntuang pulo bantu itu jadi nagari makmur rakyat sejahtera pulo jadi artinya bantu itu mana wel makasih
aduh program pemerintah ko program wali negari ko Pak Wali ko Jawi ko dia geng masyarakat iya Jawi semental tuh Jawi semental Jawi semental Jawi semental tuh dagi nama dino ya ulang lewat semental iya dagi nama dino beko bakambang deh jadi keuntungannya tadi istilahnya pamoy dua anak Jawi ko aduh lah dapat puluh untuk orang Kubalo sih iya bantu itu baan ndak kesejahtera beko nagari Solo Kota Baru ko jadi artinya nagari Kota Baru Solo ko makmur rakyatnya sejahtera otomatis kira-kira bantu itu kalau misalnya dan cerita nih kok tiba di kampungnya mereka kira-kira kita makan ada orang tuh itu rancak jadi dikembangan itu menamanya balok kini kok pai studi banding dong balok studi banding itu dan cari bisa di siko kok ya dan cari ciwel cari dan orang untuk wasandian dan tuh indah untuk basandiang itu studi banding untuk balok beko kambangan lo di kampung balok kecil lo kau orang kampung atau wali negari camai bagai ya itu lo kainyo itu nolo level ya apa lu nado cari kawan wasandiang tuh indah basandiang indah bini kecil ambodo iku mukasi beko kampalok kambangan lo di kampung katuan lo pamoy kau orang kampung kata mas Thomas gay kata tokoh masyarakat di sini di kampung balok kecil bantu itu dan nampak takaiko di kampung Ciwel Sado tadi aduh kredit bagian aduh kabun sawit aduh taranak Jawi jo iki nan rancak takaiko nampak na yo maju kampung ada itu rencana dan cuba lo mengecek di kampung itu tiba dan pulang besok kan aduh rancak bana nah lo deh berarti bermanfaat balok kemari apa beri wel makan lah ayo ya makan padusi makan iyo lantak kalantak segera coba lo ke rumah Pak Wali tadi tolah